Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Thaskai arong arat atum pen CEM alamchak ateng tovar kaselampi ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Team Karbi Anglong aphan kachoro. Amreng constituency keparlo Jirikindeng adunghet Thaskai arong arat aphan kedamtang There niphai 12 arni CEM interaction program ahut alamchak ateng tongsekot pen tovar kaselampi dam aputhak Thaskai Rongnihang arat atum Team Karbi Anglong atum aphan ning kangsam pen kachoro lapen labangso tovar kaselam nangpatang pivek nangji pusi choningri pon. Survey ateng pen non nelitum Jirikindeng asor atum aphan pusta joi ke phang apot nelitum hidi pusta hapu hidi apu dah hidi do thuk-o lang inglong penot sok sang tik ta pusi dolang ke non ke tovar si la ilitum non survey ta kevan ke joi ke aphan ke Thaskai Rongnihang Saroja Tanghok ilitum pu rengme chot la ilitum baideo nangrap ateng. Lainong Amreng constituency itum EM baideo alangphan ta choro meme nelitum atovar kekeng kenangvanpi pon thek apot. Athe nelitum along kesung pan ke kesung apot non joi keji lake nelitum Thaskai Rongnihang det chot kali Amreng parai anta lake Amreng parai Saroja Rongmanpi anta alangtum ta joi kepo. Lason athak ansi tarik 12 Karbi Anglong Autonomous CEM Tuliram Ronghang alangli kevang apot nelitum aphan laso atovar nangpi pon thek alangliphan ta choro piklo. Lasi nelitum aphan kesung pen apot non kejoi dopo pusi nelitum arat atum abang ke choro piklo alangtum aphan. Non labangso atovar kaselam ke kopu anat pen abang si selamlo, Jirikindeng pen kopu anat pen si selam pon bomlo? Jirikindeng lake Jirikindeng Ronghang arong pen lake shortcut Rongnihang lo. Kedamtang ove ko-an one akesung lo. Han keso kachelang dam, hithi borwa kedun kesung, non pining pen anke kesung pen jokpo. Local MAC Sangpi Rina Terangpi lapen Team Karbi Anglong atum aphan la-an sose hirjume padonang pusi rong arat pen choro pon thulo. Natlo pali ji ke? Jirikindeng lo kedam siksak sing ivang phrup lo ho. Kopilo nanglitum kanghor pon ke? Han lo sondon phelangdung bid han churi dam si chuvan lo. Nanglitum labangso atovar pen la-an akesung ningkan ko-an bak chechak tanglo nanglitum kedamtang? Apor dopik lo ti ningkan thomkep throkkep le keso kali lo ho. Non la Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum arong aphan tovar nangkepi aphuthak nanglitum kopisi pupo? Nangpi nangpo pulo la-an akesung pen ke pulo. Non tovar ke selam bomlo, lasi labangso aphuthak nanglitum ning kangsam kopisi pupo? La tovar jongsi nangkhang nangselampi pamelo pulote ilitum ning kangsampiklo pulo, la-an han kejor kesung pen pulo. Kari ali jongsi nelitum abang ke hat Thaskai nangkeplot plot pulote he i. La EM sir tono te la ta ning sampiklo nelitum e. La jongsi ali nangkeplot hek pulote ning kangsampiklo kan. Kedam. Keso ke-un-e ta la oso punor leng the punor ta lasi kevan mate ik ho pu pen e ponpe ma. Laso atovar nang-erokpi ke pakalo, ning sampiklo. Pen nang la aphrang phrang kethedun kedingdun atum ta nangrapre pin la. Lason atovar ke pine sodet ne ta nangkebuloklo, nangkeriloklo nelitum pala kesung tovar kasiksak. Lasi non nangraplo, mesenlo. Alangli anisi vanglo lapen alangli putikanglo. CEM sir masi bang putikang daklo, mesenlo, neli ning thepiklo. Lake ning sampiklo, anlo pivek nangpolo, har rong an ke akikom nei ta nelitum arong an ke nangpapleng pivek nangpolo, lasi ning kangsamlo la-an. Nanglitum arong ke konat anlo? Rongnihang. Rongnihang. Nihang arong pu kali, Rongnihang. Rongnihang. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.